Antara batang berita Iban ngalih hari tu. Premier Sarawak ngetuai Niti Daun Gawai Dayak 2025. Niti Daun Gawai Dayak mandang pengelain budaya etnik. RMK 13 MOTS merambu ngaga taman trafik di selampur nengeri. Sama ngalih hari, sereta meri tabi basa nuju semua, aku Dorina Banci deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas bagi Iban. Isi berita diipun enggau tebing Sungai Sarawak richah rami enggau pemadang main asal ti ngasuh temelenga lebuh niti Daun Gawai Dayak 2025 tembu diatur kena Hari Enam. Program ninting taun ti dianti mensia mayuh nya menda 91 kontijen ngaul 2,730 penyereta bejalai penyauh 1.2 kilometer ari begunan Tun Jugah ke Panggau Besai Tebing Ai Kuching mandangka penyelai ngepan asal, pengeluit muzik etnik enggau tanda pesaka bansa Dayak. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg ngetuaika pejalai nya. Kelai pengeransing Perintah Sarawak ngintu enggau ngerami pesaka budaya pupu etnik kelimpah ngerapit kaul penyerakup rayat pupu bansa. Bela nyempulang iya, Sapit Premier ti nyadi Chairman Komiti Besai Ngintu Gawai Dayak 2025, Datuk Amar Douglas Ugambas sereta bala pemesai kanan perintah nengeri. Penatai Duli Yang Teramat Mulia Raja Muda Perlis, Tuanku Syed Faizuddin Putra Ibni Tuanku Syed Sirajuddin Jamalulai enggau Raja Puan Muda Tuanku Hajah Lailatul Shahrin Akashah Kahlil ngerichahka agi program nya mandangka Gawai Dayak nyadi siti pengerami main asal ba tikas nasional ti dirami begulai enggau ati lantang. Edisyen taun tu meri perati ngagai komuniti Orang Ulu ti ngasuh bala ti datai temelenga meda pemerindang diumba kereban muzik asal baka sapek, Og Wong enggau Kit Ak lalu mandangka pengaya seni pesaka tanah Kenyalang. Raban bansa Iban enggau Bidayuh ti sama ngambi bagi mega mandangka pengaya pengelayan budaya seraya penatai Serakup Main Asal Kadasan Dusun, KDCA, Pampang Sarawak enggau Delegit Dayak Kalimantan Indonesia negapka agi rentayan budaya serantau Nusantara. Keterubah mega 12 entukar dilagu manah enggau bepekit nitih kategori etnik Orang Ulu, Iban enggau Bidayuh nyendia perais mata duit 10,000 ringgit, 5,000 ringgit enggau 3,000 ringgit ba penuduk lumur satu ngagai tiga. Sagu ati 1,000 ringgit mega diberi ngagai kontijen ti mandangka kreativiti kediri empu. Sebedau mupuk bejalai, siti pengawa ritual adat mamat udah diatur di lobi bangunan Tun Jugah betuaika pemancha Tony Kuleh ari komuniti Kenyah, Belaga dikena minta berekat ari aki ini sida ngambi pengawa niti daun lanchar enggau diberekat. Pupu etnik ti ngambi bagi niti daun Gawai Dayak 2025 ukai semina panggau mandangka pengaya ngepan asal aja tang nyadi pelasar beguna negapka solidariti enggau budaya rayat Sarawak. Penatai bala pemesai perintah nengeri enggau temuai diraja mega mandangka basa ngagai pesaka Dayak ti kaya enggau nyelai sereta negap juluk begulai ngetan budaya pesaka ngambi terus ambi ba jeman moden. Niti daun tembu enggau tempap jari bala mayuh tang sape enggau panjung gayu guru gerai nyamai terus nyarih didinga ngelambung langit mingkai Kuching. Kelai semangat enda kala padam ngetan pengawa asal lalu nyingkang mansang ke mua. Seraya niti daun Gawai Dayak mandangka pengelain budaya etnik Dayak sereta lambang jasa sida ba pemansang nengeri enggau menua. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Mbas madah, niti daun tu ngempuru bala penyereta ari raban etnik Dayak ari selampur Sarawak nyengkaum Orang Ulu, Bidayuh enggau Iban, nya meda pemadu richah enggau bemacham sejarah diturai ba pengawa nya. Ini satu cara kita nak menunjukkan bagaimana kita akan enrich the rich culture of the Malaysian society. And ini juga kita nak tunjuk supaya masyarakat lain memahami inspirasi, cara tradisi dan culture kaum Dayak. Iya nibar ke jaku nya lebuh dirandau pemerita. Pengudah tembu niti daun Gawai Dayak 2025 ba tebing Sungai Sarawak kena Hari Enam. Bela datai ngerechah pengawa nya Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg ti sama enggau bala mayuh bejalai ari bengunan Tun Jugah. Nambahka nya pengawa mega richah enggau penatai Duli Yang Teramat Mulia Raja Muda Perlis Tuanku Syed Faizuddin Putra Ibni Tuanku Syed Sirajuddin Jamalullail enggau Raja Puan Muda Tuanku Hajah Lailatul Shahrin Akashah Kahlil ti sama datai meda pengawa niti daun nya. Berindik ari nya, Datuk Amar Douglas Uggah ti mega Chairman Komiti Besai Ngintu Gawai Dayak 2025 meri terima kasih besai ngagai Premier Sarawak sereta Kerabat Diraja Perlis datai ngulu enggau ngerichah pengawa taun tu. Nguing ngagai berita bukai. Pelajar bekualiti enggau ngena teknologi dikemerat Perintah Sarawak dikena nempa rebak dudi ti holistik, inovatif enggau sedia napi pemar global. Sapit Premier Sarawak, Datuk Amar Profesor Doktor Sim Kui Hian madah, sistem pelajar kemaya hari patut seriris enggau pemansang teknologi digital baka Artificial Intelligence, AI, ungkup negap nembiak besemekih enggau ngerembai akses penemu. As we move forward, we must also address the rise of artificial intelligence, AI. Tools such as ChatGPT and DeepSeek are already reshaping how we learn, work and communicate. I encourage our students and educators to use AI wisely, not to replace our effort, but to enhance creativity, curiosity and critical thinking. Ku iya nengah teks jaku dibacha Chairman Kaunsil Mengeri Padawan MPP, Kaunselor Tan Kai. Kaunselor Tan Kai ngari ke iya bejadi pengerami ngintu Hari Pengajar enggau nyua insentif nembiak nyulut Sijil Pelajaran Malaysia SPM 2024 Sekula Sekondari SMK Jalan Arang ba Dewan Serbaguna Kuari Ang Cheng ditu kena Hari Enam. Datuk Amar Profesor Doktor Sim mega meri pengaga ati ngagai nembiak SPM 2024 ti dirami enggau mekat sida ngena pemujur nya nyadi singkang keterubah nuju penyulut. Kelimpah ari nya, iya mega bekunsi bemacham pengawa enggau inisiatif Perintah Sarawak nentuka peluang pelajar tinggi terus bisi ungkup semua anak Tanah Kenyalang nadai ngira asal penatai sosioekonomi. Antara inisiatif ti diberi perati bantu mata duit RM1,200 ngagai nembiak Sarawak ti nampung pelajar ke Palan Pelajar Tinggi, IPT Selampur Menua, diberi nengah Yayasan Sarawak enggau nengah aplikasyen SPay Global. Iya mega madah pasal pelajar percuma enggau elaun RM15,000 setaun ungkup nembiak ari raban B40 ti diberi masuk Palan Pelajar Enggi Perintah Sarawak belabuh 2026. Through SPay Global, I urge all students to register for Sarawak ID and SPay Global to access this and the future assistance. All must register Sarawak Pay. Now they change the name to SPay Global. Sama datai Kaban Kunsil Nengeri Adun Batu Kitang Datuk Lo Khere Chiang sereta Chairman Serakup Apai Indai enggau Pengajar PIBG SMK Jalan Arang Michael Jong Chin Mook. Nangkanka nya Opis Menteri Pengangkut Sarawak bisi juluk nambah penyampau taman trafik ba selampur nengeri ti baruh langgur pemansang Malaysia Lumpar ke-13 RMK 13. Menteri Pengangkut Sarawak Datuk Seri Lee Kim Shin madah nya siti pengawa ti proaktif ngerembai pelajar pengelikun jalai alun lebih agi ngagai bala nembiak sekula. Jadi kementerian saya juga telah bercadang di bawah rancangan Malaysia ke-13 nanti kita akan menambah supaya taman lalu lintas ini, iaitu supaya setiap bahagian di Sarawak kita ada taman lalu lintas. Ia berkongsikan perambunya lebuh di randau pemerintah. Pengudah pengawal berjadi Sarawak Traffic Games Kuching 2025 itu ke dari 6. Yang ada baru bisi 6 taman trafik dia tu ti udah digagak khas ungkup nyeridik nembiak bertengah ke Jalan Alun enggau Likun. Kerana nyengkawam meri agih belanja ngagai Kaunsil Mengeri kami nyelitik semua 6 taman trafik ke bisi. Datuk Sri Lee madah sekolah ti ngambil bagi bak pekir trafik berengat bagi menua pengguna endar dikena narak budaya pengelikun Jalan Alun kenyau ada tika sekolah. Ku iya, chara belajar ti nyau deka baka utai ti nyadi ba jalai alun meri empas besai ngagai bala penyereta. Dan kita boleh melihat pelajar yang mengambil bahagian ini, peserta itu, mereka apa, mengambil bahagian ini mengikut cara seperti jalan yang biasa. Ada polis trafik, ya, kalau salah diberi saman terus. Ada peserta yang diberi saman oleh polis nangis juga. Ini ya, cara yang saya fikir yang ada impak, ya, yang dan juga berkesan. Sebab itulah ya, kita menganjurkan semula dan kementerian saya telah mengambil tanggungjawab ini dan untuk menganjurkan. Iya nerang baru program ti suba dikumbai Shell Traffic Games dikearap jadi pelasar ngurang penyampau penusah bebadi jalai alun. Agi tikas meduk minimum tauka nadai agi dengan cara belajar simulasyen ti dipun berengat sekolah. Udah nya pengerami ngintu Hari Sarawak 2025 deka diatur richah ba Mengeri Besai Miri. Enggau tujuh program besai ti dilanggur lalu diatur belabuh hari 20 nyentuk 22 Julai ila. Menteri Pengangkut Sarawak ti nyadi Menteri Besai ngempu tanggung pengawak ngintu Hari Sarawak 2025 Datuk Seri Lee Kim Shin madah program pemungkal ianya Karnival Berjual ngau Sarawak Talent ti diatur pengelama 3 hari di Stadium Bandaraya Miri diatur Upis Menteri Dagang Antarabangsa Industri ngau Meranak Puku Sarawak MINTRED. Ku iya kena 20 Julai, program Zumba Raya ti diatur Upis Pelilih Miri ditagak belabuh hari pukul 7.15 minit pagi nyentuk 10.30 minit pagi berendur ke sama di Sadang Mata beribu penyerta. Acara yang ketiga ialah Majlis Kesyukuran Agama-Agama Lain, iaitu pada 20 hari bulan Julai juga, waktu malam jam 8 malam di Meris Hotel. Ya. Acara keempat, Majlis Kesyukuran pada 21 Julai, 6 petang di Masjid Al-Taqwa Miri. Dan acara kelima iaitu Unity Walk. Unity Walk akan berlangsung pada 22 Julai 2025, 7 pagi. Bermula daripada Stadium Bandaraya Miri. Acara keenam ialah Town Hall Session. Diadakan pada 22 Julai, tempat Imperial Hotel, dan acara Perhimpunan Hari Sarawak, acara ketujuh. Ini acara kemuncak yang akan diadakan pada 22 Julai, jam 8 malam di Stadium Bandaraya Miri. Yang nyebut jakutnya bak au media ngintu pengerami Hari Sarawak Rengat Sarawak 2025 itu ke hari 5. Datuk Seri Lee Mada Baru tentu ke semua programnya dekat diaturnya lancar ila, ia tak jadi chairman Komiti Besai Megadi Saup 6 Sapit Menteri. Ngempu tanggung pengawak, ianya Sapit Menteri Pemansang Induk Nembik Miet Ngau Pengelantang Komuniti Sarawak, Datuk Rozi Yunus, Sapit Menteri Pelajar Inovasi Ngau Pemansang Penau Sarawak, Datuk Dr. Annuar Rapaee, Sapit Menteri Pengerai Mensia Mayu Pengawak Berumah Ngau Perintah Lokal Sarawak, Datuk Dr. Penguang Manggil, Sapit Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif Ngau Seni Pemerintah Sarawak, Datuk Sebastian Ting Chiu Yu, Sapit Menteri Berupis Premier Sarawak, Pengerja Kasar Immigration Ngau Patau Projek Sarawak, Datuk Gerawat Gala Ngau Sapit Menteri Nembiak Lumba Ngau Pemansang Gurang Dagang Sarawak, Pemansang Gurang Dagang Datuk Dr. Ripin Lamat. Ia mada diatur Unit Protokol Istiadat Ngau Pengatur Program Sarawak, APANS, Upis Premier Sarawak udah dilempai tangguh pengawak Nyeraris. Program Berbatang Sarawak Ngau Kerja sama Upis Ngau Agensi Berengat Sarawak. Seraya Industri Craft di Sarawak masuk jeman baru lebuah Council Craft Sarawak SCC. Diatur berjalai cooperation dengan struktur organisasi ti berurun. Agi berindia hari Gazette Ordinance Majlis Craft Sarawak 2023 kena 1 Mei tu tadi. Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif Ngau Seni Pemerintah Sarawak Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah marah gazetnya ngasuh SCC nyadi sitik gempuang berurun di kuasa upis Menteri ia ngau pengawak ngatur serta tunga kuyang ti ngenggala agi. Well, I'm very happy today. This is a historic day for us. Before this, you might have heard of Sarawak Craft Council, but the Sarawak Craft Council that we have before this, from the time of its inception, quite a many years ago, until now, it does not have a proper structure of its own. But in 2023, the Sarawak Craft Council Ordinance was finally passed. It was finally gazetted also recently on the 1st of May 2025. So with the gazettement, we have got a proper structure under our agency, under our ministry. Iya madah munyi nya pengudah ngetuai ke aum keterubah SCC ba siti hotel tebilang di Kuching kena Hari Lima. Berebak enggau nya Datuk Seri Abdul Karim madah SCC ukai semina ngintu pesaka seni kraf aja tang deka bejalaika pangku pengawa besai nyungkak ekonomi menua pesisir enggau ngangkatka kualiti produk lokal. Ku iya SCC merambu bejalaika program setipikit enggau ngaga chap dagang kraf lokal baka Sarawak Best dikena netapka standard rega enggau kualiti kelimpah ngelindung asil jari pedagang kraf. Kelimpah ari nya ku iya, SCC deka nampung pengawa ngatur program baka Borneo Global Craft 2 taun sekali sereta nanggam kerejasama enggau menua setipak enggau kompeni korporat ungkup ngenegapka rentayan market kraf Sarawak ke tikas entarabansa. Ba aum nya, Datuk Seri Abdul Karim mantaika rintai penuh kaban kaunsil SCC ti diatur ari orang bisi penau ba mayuh pengawa nyengkaum tekstil, anyam, nengkebang, pemansang komuniti sereta pemekuh kraf tebilang di renggat serantau. Ku iya pengawa nyiri sida nya digaga enggau silik ti berundingka asal penatai etnik enggau pengada nentuka pengari bepenau ba landskap kraf Sarawak. Antara bala dichiri nyadi Kaunsil SCC nyengkaum Sapit Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak, Datuk Snowdan Lawan ti nyadi Sapit Chairman, Sekretari Mendam Opis Menteri Datuk Sherina Hussaini, Pegawai Administrasyen Khas Opis Menteri, Datuk Dr. Rashida Bolhassan, Pemungkal Tanoti Sendirian Berhad, Datuk Jacqueline Fong, Tuai Pegawai Administrasyen Centexs, Dr. Nadia Nantra, Musa Mandal Presiden Kanan Kaunsil Kraf Dunia Rantau Asia Pasifik, Edric Ong Liang Bin, Managing Trustee Yayasan Tun Jugah, Melia Linggi, Presiden Serakup Kraf Ungkup Pemansang Rakyat Menua Pesisir Sarawak, SCARFS, Nur Rahmah Ranong Abdullah, Pemungkal Batik Linut Sdn Berhad, Diana Rose enggau Pemungkal Pugu Program Sdn Berhad Lucille Awen John. Lalu tu berita ke penudi. Peranak Tanjung Manis terus nerima pemaik nengah pengawa ngatur program Outreach 2025, siti inisiatif besai empai ti mujur negap ke rentayan kerjasama antara komuniti dia enggau agensi perintah. Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak Perkara Korporat Madah enggau Ukas, Datuk Abdullah Saidol madah, pengawa baka nya beguna endar dikena ngedut ke takah komunikasyen antara raban enggau raban bekuasa, kelimpah negap ke pangku pengawa agensi mending enggau nangkup peminta rayat. Saya menjemput untuk siri pertama ini, kita menjemput semua agensi-agensi penguatkuasa. Sebab itulah kamu tengok semua agensi penguasaan berada dalam dewan ini. Sebenarnya dalam siri-siri yang lain nanti kita akan menjemput mungkin agensi-agensi yang memantau projek, contohnya SIMU ataupun APU, itu yang lain lagi lah. Dan juga banyak yang kami terima ialah tentang daripada Jabatan Kebajikan Masyarakat, contohnya ramai yang bertanya apakah kemudahan-kemudahan yang diberi oleh kerajaan melalui Kenyalang Gold Card. So tidak ramai yang tahu. Mungkin kesempatan sebegini ketua-ketua masyarakat bolehlah bertanya sedikit sebanyak bagaimanakah menggunakan Kenyalang Gold Card tersebut. Banyak lagi fasilitis yang dimasukkan. Iya nibar ke jaku nya ba mua mayuh rambau program nangguh program Outreach 2025 ti diatur ba Balai Komuniti Tanjung Manis kena Hari Enam. Program nya mega nyadi panggau bekelala enggau unit pengelikun enggau penerit adat Sarawak UKPS ti bejalaika pangku pengawa besai ba sitak Tanjung Manis lebih agi ba sukut neritka atur undang-undang negeri enggau pengelikun komuniti. So sebab UKPS adalah satu-satunya unit yang ditubuh oleh kerajaan negeri yang mungkin tidak ada di negeri-negeri lain, macam federal agencies, agensi federal, BOBA, PDRM, Custom ada di bawah kerajaan persekutuan yang juga sama-sama. bersama kita dalam aktiviti penguatkuasaan. Berebak enggau nya, Datuk Abdullah mega nyemetak madah ke infrastruktur di sitak Tanjung Manis patut ditambah laban nya siti kandang menua pemadu beguna di zon tengah Sarawak. Di zon tengah ini saya beritahu pengarah kita tu, daerah bahagian Tanjung Manis ataupun daerah Tanjung Manis dan bahagian Sarikei adalah antara bahagian yang terbesar di Sarawak, di zon tengah, termasuklah bahagian Mukah dan sebagainya. Di sinilah berlakunya banyak perubahan dari segi kemudahan awam, terutama sekali jalan raya dan juga jambatan seluruh Sarawak. Sebanyak 16 jambatan dibina sepanjang jaringan pesisir. Antara agensi ti ngaul diri nyengkaum Polis Diraja Malaysia PDRM, Unit Pengelikun enggau Penerit Adat Sarawak UKPS, Agensi Benchi Dadah Nasional AADK, Opis Bomba enggau Penyah Penusah Malaysia Bomba, Agensi Penerit Adat Maritim Malaysia Maritim, Opis Kastam Diraja Malaysia Kastam, Opis Pengintu Pengelantang Mensia Mayuh JKM, Opis Menteri Pengerai Malaysia KKM, Opis Menteri Dagang Dalam Menua enggau Belanja Idup KPDN, Serakup Munas Dadah Malaysia Pemadam enggau Ukas Empu. Dulu ari nya, Datuk Abdullah Saidol disempulang bala bukai bisi enggau orang belayar nepan bot Sarawak Coast Guard ngili sungai di kandang Tasik Tanjung Manis. Sekumbang belayarnya, ia enggau bala bukai diberi penerang pasal pangkup enggau UKPS Tingesan tanggung pengawa nyaga pengelikun enggau penerit adat kandang Tasik Negeri lebih agi ba zon strategik Tanjung Manis. Rabannya mega diberi peluang ngabas perengka guna enggau aset disikap ba kapal nyengkaum kereban operasyen sereta sistem patau maritim ti dikena UKPS bejalai ke pengawa nginau enggau matau kandang Tasik. Selamat datai Direktor UKAS Awang Puteri Yusri Awang Redzuan enggau bala bukai. Naka tu dulu Buletin Ikas Iban begulai enggau aku Dorina Banci. Sebedau ngujung ke berita, aram kita sama like, share enggau follow semua platform media UKAS nyengkaum portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube ungkup berita baru di Sarawak. Ngujung ke Buletin UKAS enggau meda pengerichah Niti Daun Gawai Dayak 2025 di Kuching Waterfront Kenari 6. UKAS #SaluranInformasiRakyat.